Hamren MSC constituency along Surik Krikethom a Wodhangbong Angtong Ingti Kathar Suriplira Paropo Paisuse Garbiang Autonomous Council Kilik along Chepalong Donlo Laso Pinon Putot Mas joining along pen non an Suri Posose Armo Pai Nang Batanglo West Karbi Anglong a Hempi, Hamren Rongsopi, multi-utility building at Hingno Hongjai along, a PHLC regional party at Tumpen, Armu Kachipaok, Lapen 6 schedule of Putak Cherok to Asekia Mai, Keding Pon. Karbi Anglong Autonomous Council Kilik Tang de Pita put hot pardun ron pen, Armu Kachipaok Sai Keding, Kepachimit Mederajo, Ongdung, Armu Atum, Amithang Asong, Kachi Open, a PHLC Mate, All Party Hills Leaders Conference along, Kachipaok Dunsi, Aphi ki Ong Munakajo. Re-election ka padu thuji angring thipik anloposi ongdung arara tumpen chethan ringti APHLC Sangkur Chunbang Sarkiri rong pharpen lam theki jaike BJP pen abidi lam tanglo Athema Article 244A alam the LK Advani lapen Rajnath Singh alam chak ke chak anta lam de tanglo Kijut se India Prime Minister Narendra Modi pen loring thepia long kebang habararat ko anlone hembrek kang thim kelong ja phan anta jut koklo Parivartan mate kaching thora sai kedeng anta non puta che kaipho tereng arponga hempen kelar abelang lason thotsi mesen ki jonalang mesen ka chelenga towar lapen rihing ami kipi kapachetang abi pusi ningje Raramai pi kangnialong don pharo isira inkoraner keba hemtu natum APHLC songalong chepa okdunsi lakhaner kep Hamren MSC constituency along kaddo kabe suri kreke thom a vote ang bongpen suri pho aphai long tanglo constituency lo babe pi babe puthot ini tung ke damtang abili along hala acha ki et chela lo babe unnan ko bollo puthot ki na kono bidun thulo lasi Lome tangkira ziara bang ini tung imut eton terponia tu panggung pote itu hala bangso angrupi untang acaki et chola bang ke tung cipiun deker bola bang lasi kato le paksane kato kapori pila bangso kapori lo konstituensi komiti lo asonda posonda tipen ke cenglo da katela patito mabang program pikito an anu tirakan family amen sunse tin dan power tin dan kato kale phampi ni amut pi choropaji uno dabang so mai tu vekpo la pengine tun angka pelan misam ponaji bangalai Pachimit me pin pen puthot mas joining a jai make deng pon thusi phantrok sirkep avot chepalong si kewangji election doan chepahai dunji pusi lamthi paklang Labang so amai lakha ingkoi baithalangso LAC APHLC amai phu Bikram Hanse APHLC Central Committee Lamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar APHLC Tiripi Chunbang Sikari Rongphar CC Dunmai phu Rajesh Diso CC Dihin Rimbang Rajen Timong LAC BDSR Longki Be Hamren Constituency Committee amai phu Moniram Teron lapen Kongchunbang Mohan Teron atumpen Chenglo Bangsuri hini sose armu atum chingrum dunsi Ardi dojoten mai ingi pon. APHLC atau mengkaji song, ile kaya ninjega lo itu song dia kaji song pensil itu gampang lo. Kapena parti mengkaji song lagi only hood ke pahai election round kaji song lo. Sehingga APHLC atau mengkaji song ini kalau misalnya ke jatuh lagi song dia kaji song atau orang pensil itu gampang lo. Song bangke non Pimela Hamrenson itu muluk kacing rumpet itu ni kecapale aron lang kedepan wood ke dong mangbele nanti labang so saya lang itu disonglo lake mass movement itu ngomong Hamren pen Daniel hi Karbiang long live